Jesus replied, "That is why I have come." Mark 1, verse 38. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Christ Our Priority was written by Karen Huang and read by Joyce Dinkins. Mark chapter 1, verses 35 through 39. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Simon and his companions went to look for him, and when they found him, they exclaimed, "Everyone is looking for you." Jesus replied, "Let us go somewhere else, to the nearby villages, so I can preach there also. That is why I have come." So he traveled throughout Galilee, preaching in their synagogues and driving out demons. Christ, Our Priority, written by Karen Huang. May we invite you to be the main speaker in our nationwide church leadership conference? After Jose read the invitation from the renowned organization, he replied, "Please let me pray about it first." Later, when he turned down the offer, he told a friend, "I knew God was calling me to editorial work on a missions project, and the speaking engagement would take time and energy away from that. I said no, so I can do what God wants me to do." What God wants me to do. That was Jose's priority and what determined his decision. Jesus also made God's purpose his priority. The morning after healing many in Capernaum who were sick and demon-possessed, in Mark chapter 1, Jesus went to a solitary place to pray. The disciples came, saying, "Everyone is looking for you." Some of those seeking him were likely requesting healing. Christ, however, didn't allow urgency or his sudden popularity to determine what he'd do next. "Let us go to the nearby villages," he said, "so I can preach there also. That is why I have come." Jesus followed his priority, a ministry that covered the rest of Galilee and one that included preaching. How may we know God's purpose for us? We can approach him in prayer, be led by his wisdom found in the scriptures, and seek counsel from people who uphold his ways. Let's spend our life doing what God wants us to do. Let's pray. Lord, help us to prioritize your will above all else, seeking your guidance through prayer, scripture, and listening for your Spirit to speak. May we follow Jesus' example, dedicating our lives to fulfilling your purpose with an unwavering commitment to you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How can you be intentional about asking God to lead you? How have you seen God help you live with His purpose? Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngardub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4.50 a pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from June 20th onwards. Then mark your calendars for Thursday, June 26th, with pickup available from 2 p.m. onwards. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only. Or for your convenience, you can text or call 779-2799 or 778-5156. Fresh milkfish from Ngardub, available for pickup on June 26th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting June 20th. Call 587-1289 or 587-5070, or text call 779-2799 or 778-5156. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal el sebechel orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng meral mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mechell e a delal a mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek a ta el rak me a edei el buil el ngar bab a domekesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua le bechachau tia el bdelul. Diak lodengei tekoi er a klechad, me a diak lodengei ungil me a mekngit me a kngtil a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael el mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael el mo klou el chad. A tekoi el losuub a ngalek a mo teletelel e mo kser ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad el mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirk ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekoi, e a tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek me ng mo chelellakl el lorael el mo klou el chad e ng diak el mesebsebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek e dirkak bo longedecheduch e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek me ng di ngalek a ngalek e oboket a uldesuel me a rengul e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel er a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil, me a kser er tir el mo ungil, me a uldekial a beluulechad er a uldesuir, me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil, rokui a uldesuel a ngalek, me a bdelul a ngalek, me a bedengel el rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil er a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Bureau of Communications. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 2nd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. These specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-38. Public notice is from June 17th, 2025 through July 1st, 2025. Bidding period is July 2nd, 2025 through July 31st, 2025. Bid opening will be August 1st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Behavioral Health in implementing the Center for Disease Control Behavioral Risk Factor Surveillance System. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Center for Disease Control and Prevention federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 2nd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available at PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-40. Public notice is from June 17th, 2025 through July 1st, 2025. Bidding period is from July 2nd, 2025 through July 31st, 2025. Bid opening is August 1st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo! We'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Ultirakl Ruluked Daniel, Rechelulk Ringang Metes, me a Uodelchad Takako Ruluked, me a Paulina Remengesau, el mo er a telungalek er a Chesel, el mo kmo a Nernila Merau Merep, el ngelekel a ta er kid er a Seikichi Merep, me a Isao, me a Osiaol Merei Merep, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil el ongelolem el buil er chelecha el rak. A kemeldillel a mla mo ulterekokl el bo er ngii er a ongeim el ureor, el 27 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo mengemeldiil er a Ked Center el ngar er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Spis Sochai, er a Proi Daisang, Rekemesik, me a Lali Ikluk, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saridel, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiralmau, er a Dirremeu Anne Marie Adeao, el uasei mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a Limei, er a Uodelchad Takako Ruluked, me a Rose Joseph, me a Raymond Tesei, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ukong, aki mesubed er a rengelekel a Bemert, me a rengelekel a Dembert, me a rengelekel a Johan, me a rengelekel a Urim, me a rengelekel a mle Ultirakl Benjamin Obak, me a rengelekel a Bodech, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Chelengoi, e ng sbadel a rengelekel a Eulaliang Metes, er a Kikue Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, me a rebebil er kemiu, el uasei mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Meluat, aki mesubed er a Sandrei, me a rengelekel a Rolmii Sidoi, el uasei mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ocheraol, e aki mesubed er kau el Ariel Rengulbai, Sebangiol Sakuma, Pilar Uong, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ediloi, e aki mesubed er a Aiko Riumd, me a rengelekel a mle Uodelchad er a Chesel el Terue Daniel, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Bekiar, e aki mesubed er a Paulina Remengesau, me a Adelina Kebekol, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Uob, aki mesubed er a Spis Valentino Ngirkiklang, me a Dirrakeui Seiko Daniel, Kliu Kangich, me a Medalarak Ngirkiklang, el uasei mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Lali, aki mesubed er kau el Fidencia Tangelbad, Roland Tangelbad, me a Charles Tangelbad, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ngiramngeriei, er a Helena Royce Yoichi Arurang, me a Westmoreland Yoichi, me a omdedaes er sel sils, e mei me dechelim. Aki dirrek el nguu tia el techall e mesubed er a rengar er a Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob, el dimlak el tobed a ngklir er tia el subed, el uasei e modengei el mo kmo kede kauchad el okiu a telungalek er a Chesel, e kom dirrek el kmal ongtiall el uasei mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki kmal olengit er a rebek el chad el uasei mei me msumas a chelsengmiu e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ngelekel a ta er kid er a Seikichi Merep, er a Nerlina Merrao Merep. Me a kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Spis Valentino Ngirkiklang. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Aderdei Crispin Termeteet, Olikong William Derngotel, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Telames, Ichad er Ordomel Isao Pauso, Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, Dirratkelkang Eleanor Takeshi, Dilolikong el Keki Asanuma Udui, me a Dilkokok, me a Rufina Tatingal, el mo er a kebliil er a Ngetemad, er a Oikull el mo kmei el rokui me el dekauchad el chad me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a ngelekel a ta er kid er a Osiau el Merei er a Merrau Marlina Merep el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me ng mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor el 27 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el di mo mengemeldiil er a Ked Center er a Irrai el mo ita er a sueleb e mo medakl er a Ngchesechang er a Irrai. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Ngiraibai, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, me a Tominina Ngiraibai, el uase mo subed er a rengalek me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Edmiko Katarina Telames Katosang, er a Mario me a Salvadora me a rebebil er kemiu. E a Irrai aki mesubed er a rengelekel a Ardechor Ngotel Merei, er a Olikong Williander Ngotel, me a Linda Ngotel me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametuker, er a Adelbai Uchelsung, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker Takesi me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Mengekong Merei, er a Hana me a Elsie, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Osiau Merei, er a Wina me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ngiramelekei, er a Iechur me a Priscilla, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngiratkakl Merei, er a Uodelchad Remellong Viki Ngiratkakl Kanai, me a Remengesau Dave Orukem, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Adeldei Kilian Johannes, er a Telames, me a Tumakreng Johannes, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elbaed Tesei, me a rengelekel a mle Madrabellu Chino Tesei, er a Hana me a Paulus me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Itei Ngiralmuut, er a Adilobad Romana Ngiralmuut me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ngiro Tesei, er a Ochob Iekar, me a Jacquini me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Tut Telmang, er a mle Dilibab Rumi Telmang, er a Dilibab Ngedrong Marino, el uase mo subed er a rechad me a rengalek, me a rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, er a Helka, me a Iechur Ngiroimei, me a Delegate Lendisang me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngerbol, er a Adoseb, me a Renguul, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Metes, er a Dilbuked Skang, Kikue Ngirengesang, Rechelul Kringang Metes, me a rebebil er kemiu, el uase mo subed er a rechad me a rengalek, me a rengelekel a Olkeriil, er a Obechad Kelaulbai, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ngetibuch Ililau Bauso, er a Recheriu Rechekemul Ililau, me a Teresa Ililau, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Adeldei Secharraimul Ucheo, er a Ksau Noah Secharraimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Iechad er Ordomel el Rirei Bauso, er a Iechad er Ordomel el Risau Bauso, me a Arsenia Rirei, me a Tucherur Rihart, Rinsang Rirei, me a Apor Rirei, me a rebebil er kemiu, me aki olengit er kemiu el rokui el uase mei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el longdmam a mo er a Tedib el Kalistus, me a Uodelchad er a Melkii Reina Iluches, el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a kebliil er a Ngermelkii, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor aki mesubed er a rengelekel a mle Adeldei Iar Talblok, me a rengelekel a Ambai Iar, er a Ngirngerbkoi Roman Iar, me a Tony Besong, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Hermerang Obodei Iar, er a Elmer, me a Asabet, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Telechii Iar, er a Abilbelu Rosania Iar, me a Damiana Iar, me a Besengei Diaz, me a Bailey Urbano, me a rebebil er kemiu. Aki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er Melkii Dirrakelsong Talblok, er a rengelekel a Oritereng, er a Nana me a Oleb, me a rengelekel a Miotel, er a Christiana Mike, me a Tilkoko Rufina, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle e Mad er a Kokok el Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, me a Pedasto Koichi, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Onguikl er a N. Mike me a rebebil er kau, me a rengelekel a Rechelluul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Paul Ong, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngiramulei er a Marie Aguon, me a N, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Antonia Baiei, me a rengelekel a Ilengelang Baiei, er a Olikong Telboi Baiei, me a Betki el Kalista Ngirkelau, me a Antonia Baiei Newton, Dudul Baiei, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losi me a Jan Ngirdengoll, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, el Kumer Termeteet, er a Maxi Taima, me a Orbechang Francis Termeteet, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Lekeok el Marino, er a Rose el Keok Skebong, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Aderdei Bena Sasao, er a Sayuri, me a Vijendra, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Hunako Dilong Santos, er a Ubi, Mary, Godwin, me a Auras, me a rengelekel a Rolmii Joseph, er a Severino, me a Melissa Joseph, me a rengelekel a Diraklei Telames, a Troli, er a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me a Tiana Borja, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Barbara Telames, er a Hanover Tiano, me a Roman Yano, me a Tmiko Grace Yano, me a Lator Kionori Telames, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Elis Telames, er a Uodelchad Tutou Ngiralmau, me a Ebil er a Ibelau el Enita Edward, me a Rechelluul Tarkong Elis, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Euchelbil er a Rois, Ebil er a Iungel Maria Asanuma, er a Tmur Kumangai, Elizabeth Asanuma, Haines Asanuma, Tasmai Asanuma, Joe Asanuma, me a Abbas Santi Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma, me a rebebil er kemiu, aki olengit el uase mo subed a rechad me a rengalek el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Techuar, er a Meyuns, er a Uchel Amalei, me a Uchelbil Hilek Iskawa, me a Juanita Kldung el uase mo subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilab Tamako, er a Koseba me a Juana, me a Ngeboi Ialab, me a rebebil er kemiu, e dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mo subed er a blai er a Simpson, er a Iblai Simpson, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Isida Tamako, er a Kiomi Isida, me a Berimun Okabe, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Isao Tamako, er a Lori me a Ray Isao, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Espangel Esebei Arbedul, er a Altelatk Maderengchar, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, er a Burley Madris, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, er a Burley Madris, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Hakang H. Madris, er a Lorenza Ise, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Singeru Tuur, me a rengelekel a Emesiou Renguul, er a Yohaina Sadau, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ungilbesul Sadau, er a Faustina Renguul, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam, er a kebliil er a Luil, me aki mesubed er a Iderrech Merengor Recheked, me a Mad er a Chelilai el Leori Ngiramoai, me a Obirir el Julita Blibei, el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a Luil e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Obak Gustap Ngotel, me a Kabrina Idip, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, me a rengelekel a Tulemau, er a Dirraimedoiu el Mercy Olkeriil, me a Herman Tulemau, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Hermeliik Becheserrak Milechol, me a rengelekel a Otong Ngotel er a Obak Gustav Ngotel me a rebebil er kau, dirrek el Monica Mariur me a rengelekel a Sairong, el uase mo subed er a rengalek me a rechedad er a rokui. Me ng mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor el 27 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Ked Center er a beluu er a Irrai, el mo ita er a sueleb e mo medakl er a Ngchesechang er a Irrai. Me a da kom kmal mesulang e tirke el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed e di mousubes e le ng klemengetel a subed a uchul, e a remlo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Dil Olikong Keki Udui, me a Aderdei Crispin Termeteet. El lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Idolodaol Absalom Ngiraklang, Ultirakl Norman Ngiraklang, Uong Ruios el Eliot Udui, Jas Salvador Ingereklii, Ilapsis Vincent Ito, Reked er a Sears el Tobias Kuat, Ongeim er a Omekuul Henry Yuri, Adelbai Uchelsung Erdialul, me a Olikong Williander Ngotel, el mesubed er kemiu el chedemam el ngar er aika el beluu er a kemeldillel a betik er a rengud el Nerlina Merrao Merep, el ngii a mlo smecher er se er a 9 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, el mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 27 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, el ngii a ongeim el ureor. A bedengel ngka el dil a tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, e melemalt el mo er a Saint Peter Chanel Church er a Kesebelau er a beluu er a Irrai el mo merek a misang. Me er a kemeldiil e mo oklou er a Ked Community Center er a Irrai el mo telia el sils e mo er a Ked er a Ngchesechang. Me a le uaisei, me a Ol e ngak el Ikreked er a Sears el Tobias Kuat, me a Ongeim er a Omekuul a Henry Yuri, a mesubed er kemiu el chedemam el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal, ngak el Uoruios el Eliot Udui, me a Jas Salvador Ingereklii, me a Ilapsis Vincent Ito, a mesubed er kau el Uodelchad er a Rois el Modesta Ngirasuei, Uodelchad er a Kertub el Celine Ito, me a Dirraderbei el Fermina Ingas, el uase mo subed er a chedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Sakurai Udui, me mo subed er a chedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A Ngchesar, ngak el Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Ultirakl Norman Ngiraklang, a mesubed er kau el Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Melik Siska Atkel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Nam Ngitong, msbedii a Ochedam er a Bengkol, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik e aki mesubed er kau el Melachelbeluu Besechel Kiuluul, me a Ochedam er a Ngioi a Katsumi Erungel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Ngirmir Evalisto Kiota, me a Omesemir Naomi Ueki, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Obak Lukil Rik Ngesenges Nakamura, el Ngirchelui Soang Oiwil, me a Dirchelui Ngetuai Oiwil, me a Nora Masters, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Uchelblai, e kau el Uchel me a Uadil, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A Irrai e ngak el Adelbai Uchelsung Erdialul me a Olikong Williander Ngotel, a mesubed er kau el Felisa Ngotel, me a Linda Ngotel, el uase mkasbesubed el ochad me a rengeleked e sola e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel er a betik er a rengud el ta er kid er a Nerlina Merrao Merep, dirrek el sbadel a Olmetelel Nixon Erdialul, me a Dirratkelkang Eleanor Takeshi, el uase mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Remengesau er Ngermelong el Ambassador David Orukem, me a Uodelchad er Ngermelong el Vicky Kanai, me mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Mengekong Sugar, er a Hana Imetengel, uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Henry Tamerei, er a Helenda Oimei, me a Priscilla Rengiil, el uase mkasbesubed el odos e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Hermina Rolmii Merei, me a rengelekel, mei me de chelim e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Osiaol Merep, er a Wina Merep, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngak el Idolodaol Absalom Ngiraklang, a mesubed er a rengelekel a Losi Nakamura, er a Virginia Jeannie Teriong, el uase me a rebebil er ngii, er a sel mkasusubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed a mo er a Ebil Risong Iuong Beches, Omebael Basilius, me a Michael Mutok, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Idolodaol el Ngirutang Ochit, er a Mina Ngirutang a Ri, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Atmo el Ngirutang, er a Marvin Ngirutang, me a Michelle Ngirutang, molturk er a delemiu e sola e me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tricia Kuat, Tasha Kuat, me a rengelekel a Kelau Kuat, mkasubesubed er a rechad e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Rolmii Ochit, a Rdulaol, er a Ola, a Rechululk, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Kebor Ochit, er a Wilhelm, me a rengelekel el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Ongetrui el Sikitong, Beltau, er a Dilubech, el uasei mkasubesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Elias Ingereklii, me mosubed er a rebebil er kau, me a rechedad, me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Ultirakl Norman Ngiraklang, el mo er a Asieko Rechiungel, me a rengelekem, er a Nina Liza, me a Mona Liza, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Kedok Meluat, el uasei mkasbesubed el odam, e sola e me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dirrebelkuu Fermina Meluat, el uasei mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Tasko Ngiraklang, er a Obaklubil Remel Angelina Ngiraklang, me a Augustin Ngiraklang, me a Dirrabelkuu Rebecca Kuartei, el uasei mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Idolodaol el Joshua Ngiraklang, er a Mechelin Seberdong, el uasei molturk er a delemiu e sola e mei el ochad me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Gilbert Ngiraklang, er a Sherlock Ngiraklang, me a rebebil er ngii, se molturk er a delemiu e mei me dekaingeseu. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e ng klemengetel a subed a uchul, me ngii di olengit el uasei moutekangel el loitii a chelsengmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. E ng betok a secher me a mechesang, me a bo lak el sebechemiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios lolemolem el omeked el rokui, kom kmal mesulang. Sain, Idolodaol Absalom Ngiraklang. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed er a kemeldiil er a Helena Merrau Mereb, el oltobed er ngii a Rdechor Her Iar, me a Ilapsis Ernest Ngirasechedui, Adelbai Uchelsung Dialul, me a Iechad er a Sechusong William Dirngotel, el mo er a rebebil er kemam me a rechedemam. Me a Ngcheangel er a kebliil er a Ngerdok, e aki mesubed er a Rdechor Isimang Bandarii me a Ebil Ungilreng Takawe, olengit el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Nerlina Merrau Mereb, el ngelekel a Osiau Mereb, el ngelekel a Dirraibuuch Merei. Ngaraard er a kebliil er a Ngiptang, e aki mesubed er a Ngiraitbang Senevio Biosekol, me a Ngirairung Isak Soaladaob, me a Rechelbang Joas Wasisang, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. E a Ngchesar er a kebliil er a Mechei, er a Ngchesar, e aki mesubed er a Ringang Bill Rechelluul, me a Mengetul Hanenore Belechel, ki olengit el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek me a remo omededaes el mei me kim kaingeseu er tia el ulebongel el ngka el ta er kid. E a blai er a Osei me a Ngermechesong, e aki mesubed er a Rebuuch Celestino Malsol, me a Remengesong el Kerai Mariur, me a Rechuld Arnold Oilouch, First Lady Damiana Iara Ngirataboet, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. E a blai er a Remetecherang, e aki mesubed er a Dililau Francisca Sakuma, me a Mimong Aaron Basilius, e olengit el uasei mosubed er a rengalek me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. e a Cheruang, e aki mesubed er a Ngiracheruang el Billy Takamine, me a Uodelchad Anita Tekau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid el merolang er a delongeled. A rechedemam er a Kiukl er a Ngeremlengui, e aki mesubed er a Ngirutelchii Emiwo Mad, Haruko Remarui, me a rengelekel a Dirratengadik er a former Governor Wilson Ongos, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Techeboet, e aki mesubed er a Romana Kokichi, a Ngiraingas, me a Katat Marcel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid. Me a rengelekel a Ngesual me a Mimong, e aki mesubed e olengit er kau Senator a Secilil Eldebechel me a rebebil er kau, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid. E a Ngatpang er a kebliil er a Eteet, e aki mesubed er kau el Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Constantino Ngiraket, me a Sriderio Rengulbai, me a Dirrengeldechel el Korang Ngirbelkuu, aki dirrek el olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er tilechang e mei me kaingeseu er tia el chelebuul. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a rengalek er a kebliil er a Elokelsumech er a blai er a Smengesong, me a kebliil er a Ngermeu er a Airai, me a kebliil er a Bitang er a Ngchesechang er a Airai. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Ucherrengos Temael er a Basilia Ucherrengos, me a rengelekel a mle Dirromrekongel Ucheliei Esebei er a Espangel a Debedebek Esebei, me a Odar a Altelatk Maderengchar, me a rengelekel a Kuniko Marsil, me a rengelekel a Olsudong, me a rengelekel a Matanina a Oikang, me a rebebil er kemiu, mo subed er a rebebil er kemiu, me a remo mededaes el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a mle Erdechor Eungel, er a Ebil er a Techubel Elen Eungel, me a Odar er a Ngirametuker Milan Isak, el uase mo subed er a rengelekel a Eungel el rokui e sola e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Erdechor Odaol Bechab, er a Uodelchad Linda Ngiraului, el uase msbedeterir a rengelekel a Skilang Odaol me a rebebil er kau, e mei me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Lilau a Temengil Melbekl, aki olturk er a Rechirei Dave Uehara, me a Ubad Yorang Miner, me le mei e rengelekel a Motil Ingais, me a rengelekel a Merrao Joseph, me a rengelekel a Siles Temengil, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Erdesbachel el Minor Olkeriil, er a Auchel Felix Minor, me a rebebil er ngii, e olengit el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Ebil Kitang Ngirasechedui, me a rengelekel a mle Mengetuul Ibu Merei, me a rengelekel a mle Ebil Omtilou a Ngiralmau, me a rengelekel a mle Eilapsis Adeluchel Eungel, me a rengelekel a mle Ebil Etumai a Rengulbai, e olengit el uase mkasusubed el rokui e mei me de ngesuterir a rengelekel a Ibu Merei er tia el chelebuul. E tia el ileakl el sbederir tirka el rubak a mo er a Remengesong Kerai Mariur, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Delkong, e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled. Me kemam el oltobed er tia el subed a kmal ileakl el ongit er tirka el ngelekel a Bechab. Me kemam el oltobed er tia el subed a kmal ileakl el olengit er tirka el ngelekel a Bechab me a Ediloi, el uase mkasusubed me a remo mededaes me outekangel el mei me de ngesuterir el mengeterir a rengelekel a Ibu Merei er tia el chelebuul. A ileakl el sbedek ngak el Wilhens Merep, a Wina Merep, me a Lekamet Nakamoto a Merep, a mo er a delemam er a Hermina Orrukem, me a Mihaina Shiro, me a Paulina Remengesau, a ki dirrek el olengit e mesubed er a rechedad me a rengalek el rokui el uase mei me de mo mededaes el mei me el mengemam er tia el kemeldillel a ta er kemam er a Nerlina Merrao Merep, a ki dirrek el olturk er a delemam er a Paulina Remengesau, me a lemei e rengelekem er a Francis Remengesau, me a Adelina Kebekol, me a Serenei Merep, me a Augustin Ngiraklang Junior, me le mei el ngosukemam el chelmengemam er tia el ulebongel sils er a Nerlina Merrau Merep. A sils er a kemeldiil a ongeim el ureor, 27 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, me ng tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau el mo er a Saint Peter Chanel, e a uriul e ng mo er a Ked Community Center, el di mo obengkel a omengkad el blals e mo medakl er a Ngchesechang er aika el sils. Me kemam el oltobed er tia el subed a kmal mereng a suliu a dekaukebliil me a telungalek me a rechedemam me a rengelekam er a ungil el omeltkiu el kirel sel sils, e olengit el uasei me a remo mededaes le mei me kim chelim, kim kaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid e ngeleked er a Nerlina Merrau Merep. A Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui, kom kmal mesulang. Sign, Erdechor Her Iyar, me a Adelbai Uchelsung Urdialul, me a Lapsis Ernest Ngirasechedui, me a Iechad er a Susong el Williander Ngotel. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirabedel el Melwert Metuchel, me a Ngirarois Francis Kip, me a Sekoang Stephen Kiota, el mesubed er a rebek el chederir er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob, er a secherel me a kemeldillel a Isidoro Adelbai Takada, el mlo smecher er se er a 12 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak. Mla mo terrekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak. Me a kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el omuchel er a 9 el klok er a tutau, el mo osuelb e mo tuobed el mo medakl er a Ked. Me aki olengit el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a rengelekel a mle Erdechor Matsuo Delku, er a remoket me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Opkal Taro, er a Matski, mo subed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Remeldil, er a Niro Bandari, mo subed er a rebebil er kau, e mei me de kaingeseu er tia el kemeldiil. Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Lei el Robert Tuti, me a Ebil er a Lei el Maria Rechuchel el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek er a Lei e mei me de chelim. E a Ngaraard a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Kodep, a mesubed er a rebek el chedad er a Rois el uasei mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldillel a Isidora Adelbai Takada. E a Ngkeklau e aki mesubed er a Klou Rubak Mark Rubas me a Auel Fuana Benhart el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Rebechor Kesadel el Laurentino Ulechong me a dirrek el mo er a Rebuuch Celestino Malsol. Ngiwal aki mesubed er a Siksol Alfonso Lechol me a Ilengei Isabela Ngirmang el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Etitai Ebil Lawrence er a Ngiratnger Hiob Mesubed me a Titai Becky Hanser el uasei mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim er tia el kemeldiil. Osisiu el subed a mo er a Rueram Inacio me a rebebil er ngii. E a Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dengelei Saburo, er a Ulis Rosi Oruk, el uasei mo subed er a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu. Solang a Irrai, tokubets el sbedel tia el kemeldiil a mo er a rengelekel a Rois Ngiramedelai Ikertang, er a Dilubai Edna Raymond, el uasei mo subed er a Rois Helena Arurang me a rebek el ngalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Rebechall el Takeo Ngirmekur me a Ngmal Miot el Klou el Chad el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim. Ngeremlengui a osisiu el subed er a kemeldillel a Isidora Adelbai Takada a mo er a Ngirameketii Franz me a Diliaur Franz el uasei mei me de chelim. Oreor e kemam el ngelekel a Ruetei er a Ngerbeched e mo subed er a Ngiraikelau el Francisco Gibbons me a Ngirolngebang el Gregorio Ngirmang el uasei mo subed er a rokui el ngalek er a Olngebang e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldillel a Isidora Adelbai Takada. Tokubets el subed a mo er a Rimuu Dominica Ngoriakl el uasei mo subed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dirruldak el Ochob Ngiraked me a rengelekel, Brotekil Hermana Kiota me a rengelekel, me a Dirrakerkur Nona Lui me a rengelekel, me a rengelekel a mle Dirrakerkur Dirruob er a a Dirrengermang Elili Uludong, me a rengelekel, me a Dilores Adelbai me a rengelekel, me a rengelekel a Bada Matlab, er a Lourdes Matlab, me a rebebil er ngii, me a Ngirbelik Alons Moses, el uase mo subed a rechedad me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a Isidora Adelbai Takada. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Ngiraibuuch el Paul Reklai, me a Mlechei Ungilreng Lakobong, me a Mlechei Ungilrengul Lakobong, el mo er a rokui el chad me a rengalek er a Ibuuch er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada, el ngelekel a mle Mlechei Ebil Adelbai. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngiraibuuch el Kalu, me a rengelekel a mle Ngiraibuuch Rengechel, me a rengelekel a mle Ngiraibuuch el Ngirausui, me a rengelekel a Adelutau, me a rengelekel a Apolonia Rengechel, a Sungino, me a rengelekel a Antonio Fritz, el uase mo subed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ibuuch e mei me de chelim e de kaingeseu. A osisiu el subed er a kodall a mo er a Dirturong el Hiroko Sugiyama, me losubed er a rokui el ngalek er a Ailou e mei me de chelim. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ngirolsuchel el Sirino Milil, me a Dirolsuchel el Soaiko Usak el Temengil, el uase mo subed er a rengalek er a Olsuchel er a Ngerbeched e mei me de chelim. E a Ngerkebesang, e a osisiu el subed er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada a mo er a Chesbangel me a Uodelchad Isikl Higa, el uase mo subed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Beliliou, e a Belitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong, a mesubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Beliliou er tia el kemeldilel a Isidora Adelbai Takada, e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Mecheucheu Bostor Remeliik, me a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, el uase mo subed er a rechedad e mei me de chelim. Ngeaur, a osisiu el subed er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada a mo er a rengelekel a Orrenges Thomas, me a rengelekel a Mistru Moses, el uase mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Me a da kom kmal mesaul el rokui, e tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki mo olengit er tir el uase mei me de chelim e de kaingeseu, e tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirabedel Meluert Metuchel. Lmuut er tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Belitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong, el mesubed er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada, el mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A bedengel a ngar er a morgue, e mo terrekokl el mo er ngii a kemeldilel er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel, er a 9 el klok el mo lmuut er a 12, e a uriul er a kemeldiil e ng mo er a ked. Me a le uaisei aki mesubed e olengit er a rechedemam er aika el beluu, el uase mkasbesubed e mei me de chelim. Me a Ngcheangel, ng subedel a Obak Rusong Teruo Chokai, me a Uodelchad Harumi Inao, e a Ngaraard e aki mesubed er a Ardarabang el George Sito Singeo, Ebilrabang el Theodora Miguel, me a ngelekel a Remeldil Renguul er a Asie Orak, Uodelchad er a Aibai el Pora Mira, Melob Olkeriil Kloulubak, me a rengelekel a mle Erdarabang el Techerong Markub, er a Esebe er a Ibedechang el Herbert, me a First Lady Maria Simer. E a kuk Irrai, e aki mesubed er a Mad er a Uengael el Paulus Tesei, Hana Tesei, Hermina Marino, me a Mesengei Diaz. Dirrek el subedel a Ngiraked a Robert Ngirbelkuu, me a rengelekel a Deldechel Tmur, me a rengelekel a Motol Techur, me a rengelekel a Iadiao. Dirrek el mesubed er a Ngiraitei Doctor Victoriano, el uase mo subed er a rengelekel a Abeu Tuti. Oreor, aki mesubed er a Jani Teteo, me a rengelekel a Kedei Oib, Jackson Kloulubak, el Telatk Madrangchar, me a Helga me a Seba Kloulubak. Beliliou, e aki mesubed er a Angesias Dresia, Olkeriil Iwao Salvador, Obechad er a Telbudel el Mayumi Shinozuka, Nobuko Belaluk, Obak Lechol Peter Napoleon, me a rengelekel a Mellomes Smull, Hilaria Amalei, me a Aradis Model. E a Ngeaur, aki mesubed er a Bib Uchel Julio Kazuo, e kom kmal mesulang, e sola e a remo sebechir el mei, me kim chelim e kim kaingeseu, e a remo diak a sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Belitang Yoichi Singeo. Lmuut er tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad er Teluang el Simeon Oberdong, me a Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai el Elia Iob, me a Rengechel el Simon Derbai, me a Dera Antul el Seichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel me a kodellel a ngelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Isidora Adelbai Takada. E ngika el ta er kid a mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, e mo terkeklel el mo er ngii a kemeldilel er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai, e di mengemeldiil er a tutau el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me de chelim, e de kaingeseu er tia el mo mengull el bong el chelsengul a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Me a Ngaraard e aki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. E solang e a kuk Ngeremlengui, e aki mesubed er kau el Rengul er a Mechuang el William Tabelual, el William Ngiraikelau, me a Dirngelodech el Rosania Abia, uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Skang Modet, me a Jesse Modet, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Iechad er Teluang el Simeon Oberdong a mesubed er kau el Nestrin Mekol, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu. E a Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, a Marcela Oloachel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Soas Ngirakesor Maidesil, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Itrong er a Tino Ngiraked, me msbedeterir a rengelekel a mle Erengechel Tumarang, er a Dorsa Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumarang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, el uase mo olturk er a delemiu e mei me de kaingeseu. A Imeliik e a ileakl tokubets el sbedam a mo er a rokui, a mo er kau el Dirrengulbai el Sariang Timulech, me a Rengulbai el Kalistus Ngirturong, el kmo mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel el Agustina Aloel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Chelui e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch Magdalena Reklai, me a Rikel Nakamura el kmo mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai a Riong Ngiratmab, uase mkasbesubed el ochad e sola e mei me de kaingeseu, me kau el Kaleb Ngirngebedangel, me a Yosua Ngirngebedangel, mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes el uase me kau me a rengelekem me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Elid Suki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol el uase mei me de kaingeseu, me a rengelekel a Sekang Dolmers er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, a Kiukl J. Olkeriil, Kiukl J. Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Chioko Dukor, a Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil el uase mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheriich er a Dirrametuker el Tilde Isak, me a Hailey Cheriich el uase mkasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Brengs Adelbai el kmo mei kau me a rebebil er kau me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang er a Salong el kmo mei kau me a rebebil er kau me de kaingeseu. E a kuk Irrai er a beluu er a Ngchesechang, e aki mesubed er a rengelekel a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang el uase, me a Uodelchad el Takako Ruluked el uase mo subed er a rengelekel a Terue Daniel, me a rengelekel a Bekiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes er a Kiku, a Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, el uase mkasubesubed el bek el chad me a rengalek e mei me de kaingeseu. E a Ked, e aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, me kau me a rengelekem me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik er a Steven Santos el uase mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Ashley Etpison Molturk er a Delam er a Helena Arurang e mei me de kaingeseu. E a Ngeaur, e a ileakl el sbedek ngak el Iechad er Teluang Simeon Eberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, Molturk, lolturk er kau me le mei a rengelekem er a Collins Takeo, me a rechedal me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrengechel Augustin Eloel, er a Takosang Osilek, el uase mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. E a Ngeruluobel, e aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, er a mle Ebiledil el Mekesong, er a Ebiledil Katsue Eberdong, mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Rechemiich Joshua Eberdong, Obechad Rechelulk Eberdong, me a Dil Olikong Romana Eberdong, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A rengelekel a Tmetbab, e aki mesubed er kau el Mad er a Ntuul Seichi Riumd, me a Dil Ntuul el Veronica Ngiraibai, me a Rulibek Angelino Riumd, me a rengelekel a Patrick Ngiraiuetong Telemel, me a rengelekel a Telemel Mobel, me a rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, mkasbesubed el ochad e mei kemiu me a rengelekiu me de kaingeseu. Me a rengelekel a klou el dil, e aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang el Singeo Teong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo, el uase mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Hiroko er a Lisa Metuchel, e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil el Kekereldil er a Uchelsias Shalom Etpison, Audrey Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Beches, e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau, me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur el Nona Lui, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetuai, er a Rosalita Ngeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dirrulibek el Sitellei, el uase mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me de kaingeseu. E a Ngetkib e ng sbadel a Remechesau Ngirakesau Master, me a Dirremechesau el Kerungil Misech, me a Dil Adelbai el Doran Inabo, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong el mo kmo mei me de chelim e de kaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherrudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaud, me a rengelekel a Itub, me a rengelekel a Rosang, el uase mosubed er a rengelekel a Sebal, e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iob, me a Recheriu Rechekebul Ililau, el uase mosubed er a rengelekel a Yohana, e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iob, er a Dil Chebas el Marigold Iob, me a Dingelius el Moses Iob, el uase mkasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai Kiku Mochimaru, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Asmesang er a Tuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, el uase mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Oreor, er a beluu er a Ngerchemai, e aki mesubed er a Iechad er a Chemai el Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer el Senna Azuma, el uase mosubed er a rengalek er a Eklbai er a Ngerchemai, e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladilik, me a ochedal er a Mear, el uase mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dil Melechel Rose Mesubed, el mo kmo mei me de chelim e de kaingeseu. E a Meyuns e aki mesubed er a rengelekel a a Ngchetobt Brikul, er a Techereng me a Enita, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a Beliliou, e aki mesubed er a Balang Ulang Wong, me a Belitang Yoichi Singeo, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olikong Arbedul, er a Aris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ileakl el tokubets el subed a loltobed er ngii a rengelekel a Teong Badisang, er a Belitang Yoichi Singeo, me a Uchelsias Shalom Etpison, me a Dirrakerkur el Nona Lui, el mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak Mechelin Sato, el mo subed er a rengalek er a Ngkekiil er a Oikull, e mei me mngesukemam er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Dirrek el ileakl el tokubets el subed a loltobed er ngii a rengelekel a Teong Badisang, el mo er a rechad er a Ngerureor, me aki mesubed er a Dirrakltaliabed el Mengior Mesiochel, me a Tmeuang Rengulbai, el uasei mo subed er a rengalek er a Ngerureor, e mei me mngesukemam er tia el ulebongel el mechesengul a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a kmal diak bo lemekngit a rengrir, e moutekangel el mei me dechelim, me dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. E tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios el olemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain er a Derteluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, me a Ichad er a Chemai el Eliaiob, me a Rengechel Simon Derbai, me a Mad er a Ntuul el Seichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. The president says there's more proof Iran's nuclear sites were obliterated. I'm Jack Callahan, Fox News, pushing back strongly on media reports citing leaked preliminary intelligence assessments that attempted to minimize the damage done in U.S. airstrikes. He said, without maligning his own intelligence officials, that that leaked document did not paint an accurate picture. And moreover, he thinks the Iranians did not get much uranium out of there. I believe it was total obliteration. I believe they didn't have a chance to get anything out because we acted fast. The president also said two Iranians went down to see it, called back and said this place is gone. And he also said the Israelis are doing a report on it now, concurring with the description of total obliteration. Fox's Jackie Heinrich. The FBI now trying to learn who leaked the intel, and Fox's Peter Doocy adds. The White House is hinting that they think the leak came from Capitol Hill because we are also now told the White House is going to start limiting the classified information that they share with lawmakers as a direct result of this leak 24 hours ago. Classified briefings for members of Congress on the U.S. airstrikes postponed earlier this week will now be held tomorrow and Friday. The president's Middle East envoy, Steve Witkoff, says there will be talks with Iran next week, saying he is hopeful for a comprehensive peace agreement, and there is a strong sense that Iran is ready. President Trump's headed home from the NATO summit meeting in the Netherlands, which he says was a big win for the U.S. Major focus of our conversations at the summit was the need for other NATO members to take up the burden of the defense of Europe, and that included the financial burden. The NATO allies agreeing to increase their spending on their mutual defense from 2% to 5% of their gross domestic product. On Wall Street, the Dow closed down 106 points today. Nasdaq gained 61. America is listening to Fox News. The Senate plans to work all weekend trying to pass what the president calls the one big beautiful budget bill. Fox News has learned the House is tentatively scheduled to vote Tuesday on any changes the Senate makes to the bill. Kari Lake, the head of the U.S. Agency for Global Media, telling Congress today she's working on the president's order to clean up the Voice of America. Lake says VOA is corrupt and a waste of money. She says its employees earn too much. Lake says VOA runs its news operation like a TV channel in the 1990s, when today people get news from their phones. It's really like a rotten piece of fish, and you're looking at it and you're saying, "Is there anything we can pull out of here and eat?" And it's best to just scrap the whole thing and start over. Lake says managers could not control editorial content because of an internal firewall. Lake alleges that spies from Russia tried to work at VOA and Chinese spies were on the payroll too. Fox's Chad Pergram at the Capitol. In his second day of congressional hearings, Federal Reserve Chair Jerome Powell saying President Trump's sweeping tariffs will likely push up inflation in the coming months. Most Fed officials support cutting interest rates sometime this year, but Powell says they want to see how inflation changes in the months ahead. New Jersey Democrat Congresswoman LaMonica McIver has pled not guilty in federal court to charges of obstructing Homeland Security agents during a scuffle at an ICE detention facility last month, telling supporters outside the courthouse. They will not intimidate me. They will not stop me from doing my job. I will continue to do what the people of the 10th Congressional District elected me to do. I'm going to continue to stand up for New Jersey because we're better than this. The clock is ticking louder on Mississippi's death row. 2 hours from now, 79-year-old Richard Jordan is to be given a lethal injection. He'd been convicted of killing a woman nearly 49 years ago. I'm Jack Callahan. This is Fox News.